Amerika Birleşken Devletleri İran özek programması boyunca añlaşmadan çıqa. Munasip memorandumnı prezident Donald Trump imzaladı. Aq Evde çıqışta bulunıp, añlaşmanıñ şimdiki şeklini qabul olunmaz dep adladı. Ve degeni kibi, añlaşma Tegerannıñ özek programmasınıñ toqtatuvını kefil etmey. Vesiqa 2015 senesi imzalanılğan edi. İran bir taraftan ve Almaniya, ABD, Frenkistan, Rusiye, Qıtay, başqa taraftan devletniñ özek silâsınıñ yapılmasından vazgeçkeni ve iqtisadiy sanktsiyalarnıñ zayıflaştırılması aqqında añlaşqan ediler. We will be instituting the highest level Ğayet ciddiy iqtisadiy sanktsiyalarnı kirsetirmiz. İranğa özek silâsınıñ yapıluvında yardım etecek er angi memleketke qarşı ABD tarafından sıñırlavlar Amerika özek şantajınıñ reisi olmay. İran tarafından özek telükesiniñ kerçek ve uzun müddetli çezilişini tapmaq içün şariklerimiz ile birlikte çalışacaqmız. Bu qararlar ballistik raketiniñ yapılması, dünya boyunca terroristik faaliyetiniñ alıp barılması ve Tegerannıñ Yaqın Şarqqa ve diger rayonlarda yapqan areketleriniñ toqtatılmasını közde tuta.